M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Abale ndi alongo ndikulandireni kuno ku programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 4 March chaka cha 2024 pa nyengo ino ya Lent, la Mulungu lachitatu mu nyengo yathu ya Lent. Mawu athu oyamba achokere m'buku la Mafumu lachiwiri mutu wa 5 ndime 1 mpaka na 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Triza Goweni kuchokera ku St. Jerome Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Uthenga wathu wabwino uchokera mu Luka mutu wa 4 ndime ya 24 mpaka 30. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino ndi Deacon Stephen Limbani Kasemu kuchokera mu Diocese ya Mangochi. Koma amene akutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku St. Jerome Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Kunali anthu ambiri akhate ku Israeli, koma mwa onsewo palibe amene anachira, kupatula mkulu wankhondo wa ku Siriya. Mawu a m'buku lachiwiri la Mafumu. Panali mkulu wina wa gulu la nkhondo la mfumu ya ku Siriya, dzina lake Naamani, amene anali munthu wokhulupirika kwambiri kwa ambuye wake. Ambuye wakeyo ankamkonda Naamaniyo kwambiri, chifukwa choti ankhondo ake ankapambana pa nkhondo. Popeza kuti chauta anali naye Naamaniyo. Naamaniyo anali munthu wamphamvu ndiponso olimba mtima, koma anali wakhate. Nthawi ina Asiriya adagwirako mtsikana ku dziko la Israeli, kumene adakanthirako nkhondo. Ndipo mtsikanayo adasanduka mdzakazi wa mkazi wa Naamani. Tsono mtsikana uja adawuza mkazi wa Naamani kuti, bwanji kodi osati ambuye anga apite kwa mneneri ku Samariya, kuti mneneriyo akawachize khate lawoli. Naamani atamva zimene adanena mtsikana uja adapita kwa mfumu nakawuza kuti, mtsikana amene tidagwira ku Israeli uja wanena kuti ati ndipite ku Samariya, kuti mneneri wa kumeneko akandichize. Pamenepo mfumuyo idamuwuza kuti, ayi ndithu upita. Ine ndilemba kalata yofotokozera kwa mfumu ya ku Israeli. Choncho Naamani adanyamuka ulendo pita ku Samariya. Atatenga ndalama za siliva 30,000, ndalama za golide 6,000, ndiponso zovala 10 za pachikondwerero. Atafika kwa mfumu ya ku Israeli, adapereka kalata ija imene mawu ake anali akuti, landirani kalatayi. Tsono amene ndakutumiziraniyo ndi Naamani, mtumiki wanga, ndipo ndikufuna kuti inuyo mumuchize khate lakelo. Koma mfumu ya ku Israeli ija itawerenga kalatayo, idang'amba zovala zake chifukwa cha chisoni.
ndipo idati, kodi ine ndine Mulungu amene amapha ndi kupasanso moyo? Kuti munthu ameneyu azindilembera mawu oti ndichize khate la munthu wake. Chodziwikiratu kuti iyeyo akungofuna chifukwa choti ayambane nane. Koma mneneri Elisa atamva kuti mfumu ya ku Israeli idang'amba zovala zake, adatumiza mawu kwa mfumuyo akuti, chifukwa chiyani mwang'amba zovala zanu? Alendowo abwera kwa ine tsopano lino, kuti aziwe kuti ku Israeli kuli mneneri. Motero Naamani adaza ndi akavalo ake ndi magaleta ake, nakayima pa khomo pa nyumba ya Elisa. Tsono Elisa adatumira wamthenga kukamuwuza kuti, pitani mukasambe mu mtsinje wa Yorodani kusanu kawiri, ndipo muchira ndi kuyeretsedwa. Koma Naamani atamva zimenezi adakwiya kwambiri nachokapo. Popita iye ankati, ine ndimaganiza kuti atuluka kubwera pano. Ndipo ayimirira natama dzina la chauta Mulungu wake mopemba, naweyula dzanja lake pamwamba pa thendapo, ndi kundichiritsa motero. Kodi Abana ndi Faripara, mitsinje ya ku Damasiko, ndiponso mitsinje yonse ya ku Israeli kuno, monga sindikadatha kusamba mitsinje imeneyo ndi kuchiritsidwa? Pomwepo adapotoloka nachokapo molunda. Koma atumiki ake adasendera pafupi namfunsa kuti, pepani bambo, kodi mneneri akadakulamulani chinthu chachikulu, inu simukadachita? Monga chapatali kukasamba monga momwe mneneriyo wakuwuziranimo? Motero Naamani adapita ku Yorodani, nakakhuvula mazimo kasanu kawiri, malinga ndi mmene adamuwuzira munthu wa Mulungu uja. Pompo adachira ndipo thupi lake lidangoti sengati la kamwana. Choncho adakhala woyeretsedwa. Pambuyo pake Naamani pamodzi ndi onse operekeza adabwerera kwa mneneri wa Mulungu uja. Adazayima pamaso pa Elisa namuwuza kuti, ndithu, ine ndaziwa tsopano kuti pa dziko lonse lapansi kulibe Mulungu wina, koma wa ku Israeli yekha. Tsono landirani mphatsoyi kwa ine mtumiki wanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Monga Eliya ndi Elisa, Khristu sanabwere kuzalalikira Ayuda okha. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Tiwerenga mthenga wabwino wa Luka mutu 4 kuyambira ndime ya 24 kulekera 30. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, ndithu ndikunenesa kuti palibe mneneri amene amalandiridwa bwino kumuzi kwawo. Kunena zoona, paja panali azimayi amasiye ambiri pakati pa Israeli pa nthawi ya mneneri Eliya, pamene mvula sidagwe zaka zitatu ndi miyezi isanu ndi umodzi, kotero kuti munali njala yayikulu m'dziko lonse. Eliya sadatumidwe ndi kwa mmodzi yemwetu mwa iwo aja, koma adatumidwa kwa mayi wamasiye wa kumuzi wa Sarepta m'dziko la Sidoni.
Panalinso akhate ambiri pakati pa Aisraeli nthawi ya mneneri Elisa. Komabe panalibe ndi mmodzi yemwe mwa iwo aja amene adachiritsidwa. Amene adachiritsidwa ndi Naamani yekha wa ku dziko la Siriya. Anthu onse amene anali m'nyumba ya mapemphero muja atamva mawu amenewa adapsa mtima kwambiri. Adayimirira namtulutsira kunja kwa muzi nkupita naye pamwamba pa phiri pamene adamangapo muzi wawo. Adati akamponye kunsi, koma iye adangodusa pakati pawo nkumapita. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale okondeka, watu oyamba ndi mawu amene akutithandiza kuzindikira wochiza mchiritsi amene amadziwa nthenda ndi kudziwa kuyimasulira bwino. Ameneyo ndiye Mulungu. Palibe nthenda imene inafika kwa iwo ndipo inabwerera italephereka. Ambuye Yesu pochoka kumwamba kubwera pansi pano anabwerera zinthu zazikulu zingapo. Poyamba anafuna kubwezeretsa umunthu umene udawonongeka. Ngati mundilole ndibwerere mbuyo pang'ono kuti Mulungu atalenga zonse amanena kuti zili bwino. Ndipo Mulungu akati zili bwino ndiye kuti palibe vuto lina lililonse, palibe cholakwika. Atamulenga munthu ndikumuyika m'mundamu kuti akondwe, azisangalala, chilichonse ampatsa. Munthu anasankha kutsutsana ndi Mulungu. Ndipo chifukwa cha kutsutsana ndi Mulungu anayamba kugalukira malamulo a Mulungu. Tchimo linayamba. Ndipo mmene mtundu wa anthu umakulakula, tchimonso linali kuchulukira. Ngakhale zidali choncho, Mulungu akuona kuti inde ndatumiza aneneri osiyanasiyana kukagwira ntchito, komabe ndikufuna ndi aonetse kuti ndikotheka kukhala munthu, ndikukhalanso munthu woyera mtima, ndikukhala munthu wachilungamo, ndikukhala munthu wodzigwira. Ndipo yekhayo akanakwaniritsa ntchito imene ndiye Yesu mwana wa Mulungu amene anabadwa kupyolera mwa amayi Mariya. Ambuye Yesu anabwera pansi pano ncholinga chozationetsera kuti tikamanena kuti tachimwa ndikumanena kuti nanga sindine munthu. Ayi, umunthu unachokera kwa Mulungu. Ndipo Mulungu umunthu anaulenga muchiumulungu kuti ife tingathe kulumikizana ndi Mulungu ngakhale tidakhali anthu. Abale yanga tonsefe pa dziko lapansi palibe munthu amene samasowa Mulungu. Ngakhale amene akumudziwa ndi amene samudziwa konse. Mulungu timamusowa pamene tili pa chimwemwe. Pa chimwemwe chathu ngati chikhala chopanda mu Mulungu chimakhala chimwemwe choyipa. Zotsatira zake zimakhala vuto. Tili ndi matenda, dziko lapansi lili matenda osiyanasiyana. Ndipo tivomere kuti kuja kuno kuli anthu amene yena anapasidwa mphatso yotha kuchiza yena. Chimenecho sitingakane. Mulungu amagwiritsa ntchito anthu kuti anthu ena athandizidwe. Komanso kunja kuno kuli anthu amene sanapasidwe mphatso yotero ndi Mulungu, koma amagwirizana ndi zakumdima ndi kumaoneka ngati akuchita za anthu. Ambuye Yesu anabwera kuzapereka moyo kwa munthu, kuti pamene wakumana ndi Ambuye Yesu moyo mwako mumasintha, that thupi. Moyo wako muuzimu mumasintha. Moyo wako mu conscience, muchikumbumtima umasintha. Tonsefe dziko lapansi pano likudwala. Tikaliyang'ana dziko monga mmene lilili, dziko likudwala. Chilengedwe chikudwala. Ndipo chikudwala chilengedwe, dziko likudwala chifukwa chani? Tamuyiwala mwini wake amene anatipanga. Mulungu popanga munthu, polenga munthu, anafuna kumulenga muchifaniziro chake, azikondwa pansi pompa. Tinayenera kugwiritsa ntchito bwino zinthu zimene Mulungu atipatsa kuti zitithandize kukhala bwino pa dziko lapansi. Ngati sitisamala bwino zimene Mulungu atipatsa, timazipweteka tokha. Lero sinkhani kuti anthu kuja kuno
tikunena kuti chilengedwe chaonongeka. Tachiwononga bwanji? Tokha taononga. Ndipo tokhanso tingati kumuthandiza Mulungu kukonza, chifukwa chilengedwe chikhoza kubwerera monga chidalili kale, koma si chilengedwe chokha iyayi. Munthu waphunzira kuononga munthu mnzake, kuti lero munthu salemekeza munthu mnzake. Tikaliyang'ana dziko lapansi danena kuti likudwala, si chifukwa china, nchifukwa chakuti pamoyo wathu tayiwala mwini wake amene anatilenga. Kwa ife amene timakhulupirira masakramenti akatolika kulikonse kumene tili, sakramenti lililonse limene ife timalandira limatilumikiza ndi Mulungu. Sakramenti la ubatizo limatitengera pafupi ndi Mulungu, kuyamba kuyenda muchiyero, kuyamba kugawana ndi zaulere za Mulungu. Tenga sakramenti la kulapa, pamene ife timazikhuthula m'manja mwa Mulungu kuti Ambuye ndikudziwa ndine wolephera, koma ndinu ndingathe kuchita bwino. Ndikukafika kwa nsembe amene adazozedwa, kuzozedwa movomerezedwa ndi mpingo, ndikukapereka nkhawa zathu. Ndipo iwo poyimirira Mulungu na malenga amatipasa chikhululukiro chochokera kwa Mulungu. Tenga sakramenti titenge la ukwati. Sakramenti la ukwati ndi sakramenti limene kunayenera tikamakalandira sakramenti limeneli tikali tili muchiyero kale. Amayi akhala ali muchiyero, abambo akhala ali muchiyero, ndipo awiri onsewo akamabwera, chifukwa chipamakhala sakramenti la kulapa, alape kuti sakramenti kamalipereka iwo akhala talumikizana ndi Mulungu wawo. Tikanatha kwamba za sakramenti la Ukaristiya. Ukaristiya kwa munthu amene akukalandira moyenerera limabweretsa machiritso. 1. Machiritso kwa ine mthupi mwanga. Kungolandira kokhako Ukaristiya ndi chikhulupiriro. Kungolandira madalitso kuchokera mu Ukaristiya atanyamula wansembe ndi zida kale zotithandiza. Ndipo ena mwa inu mwaona kuti anthu amachira kungoyandikira Ukaristiya. Nchifukwa kwa amene ambiri ndimacheza nawo ndimakonda kuwapempha kuti apange khalidwe lawo locheza ndi Ambuye Yesu mu Ukaristiya, kuti azipeza nthawi yotha kufika ku chalichi mmene muli Ukaristiya pafupi ndi tabernacle ndikukhala pansi ndikumapanga ubale wocheza ndi Ambuye Yesu. Ndimakonda kuchita kuti anawa adoration with the Lord, kuti kukhala ndi nthawi ya 1 hour ya kukhadi pa sabata kabodzi kumacheza ndi Ambuye Yesu. Kaya uni ndi nthenda yotani, ndibwerezenso mawu amenewa, matenda angakhale ovuta chotani, amene amabwera pafupi ndi Ukaristiya ndikukhala ndikudzipereka ndikucheza nawo mwakatheti. Kuyambira tsiku limene wayamba kucheza ndi Ambuye Yesu, amakhala ndi nkhani imene amayipereka, kuti amaona zinthu zikusinthika. Nkutheka mmene amabwera anali pang'ono atagwidwa ndi ziwanda zina, chifukwa matenda ena amachokera ku mziwanda, kwa matenda ena akhoza kuperekedwa kwa ife, kuti Mulungu akufuna kuonetsa mphamvu yake kuti iye ndi mwini wake wa ife. Ndaonapo anthu, inenso ndikuchitira umboni kuti ndaonapo ine mwini wake ene ndikulankhula, kuti nthawi iliyonse wapita kukacheza ndi Ambuye Yesu, ndikuzolowera kuchikhazikitsa chimenechi kuti chikhale chochitika kawiri, moyo wako sumakhala chimozimozi. Nkhawa zako zina zimathera pompo, ukamanyamuka zamasulidwa kale. Tiyeni tipemphe kwa Mulungu chaulere choti atikhululukire. Ena mwa ife chifukwa chakusadziwa timangoyenda nazo. Chifukwa cha lero tikuti abale anga tonsefe tili ndi matenda. Ena matenda anthupi, ena amumtima chabe, ena amubongo chabe, ena kungokhala ndi nkhawa. Tiyeni tiagwiritse ntchito anthu amene anasankhidwa ndi Mulungu ndipo anakachidati mapempherowo amene angatithandize moyenerera. Ambuye apitize kumatidalitsa ndi kumatichiritsa. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.